Formaður Eflingar segir að framganga hótelrekenda og samtaka atvinnulífsins mögulega tilefni til riftunar lífskjarasamningsins. Framkvæmdastjóri SA hafnar því. Theresa May kynnti breytingar á samningi sínum útgöngu Breta úr Evrópusambandinu í dag. May opnaði fyrir möguleika á annarri þjóðaratkvæðagreiðslu Brexit. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins segir það ekki ganga að Miðflokkurinn geti hertekið þingstörfin með innan tómu sjálfshóli og farið í andsvör hver við annan. Síðari umræðan þriðja orkupakkan stendur enn á Alþingi. Liðsmenn Hatara segist hafa fyllt hjartanu þegar þeir lyftu borðum með fánalitum Palestínu Eurovision helgina. Gagnrýni úr báðum áttum sé skiljanleg. Hinir sögufrægu þristar frá tímum seinni heimstyrjaldar reyna streyma nú til landsins á leiðsynni til Frakklands. Alls lenda 15 slíkar vélar á landinu. Komið í sæl. Efling hefur krafist fundar hjá ríkissáttasemjara með samtökum atvinnulífsins vegna vanefnda á ný undirrituðum lífskjarasamningi. Formaður Eflingar segir að riftun samningsins komi til greina. Í yfirlýsingu Eflingar segir að hóp uppsagnir hótelstjórans Árna Vals Sólonssonar á launakjörum starfsfólksins umsvefalaust eftir samþykkt nýs kjarasamnings sé blaut tuska í andlit félagsmanna Eflingar sem hafi samið í góðri trú. Efling krafði Árna og samtök atvinnulífsins skýringar. Fram kemur í tilkynningu Eflingar að í svörum samtaka atvinnulífsins hafi verið þvertekið fyrir það að framkoma Árna væri undanbrögð vegna launahækkana. Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri SA, segir samtökin standa við allt sem fram kemur í svörum, enda sé þar rétt túlkun á kjarasamningum. Já, við munum bara ekkert samþykja það. Samtöka atvinnulífsins geta náttúrulega auðvitað reynt að beita einhverjum lagalegum klækjabráðum til þess að láta svo út líta, en það bara augljóst að það stendur ekki steinni við steini, hvorki í málflutningi Árna, nýja samtakana. Miðstjórn ASÍ ályktaði síðustu viku og voru atvinnurekendur sem gripið hefðu til uppsagna í kjölfar kjarasamnings hvattir til að draga þar til baka. Þær gengu gegn markmiðum samningsins og áskildi miðstjórn ASÍ öllum aðildarfélögum sínum rétt til að lýsa yfir einhliða riftun slíkra samninga. Þannig að annarkvort dreifur hann þessar uppsagna til baka eða þeir rifta samningin? Já, annarkvort láta Samtök atvinnulífsins sýna félagsmenn vita af því að svona framkoma sé með öllu ólíðandi og tryggja einmitt að það sé hægt fyrir okkur sem samningsaðila að geta treyst því að orðstandi eða þá að já, við bara höfum þá ekki annað í stöðunni að gera. Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, opnaði í dag fyrir möguleikan á því að halda aðra þjóðaratkvæðagreiðslu Brexit. May kynnti breytingar á útgöngusamningi sínum fyrir þingmönnum en hún ætlar að leggja hann fyrir þingið í fjórða sinn í byrju næsta mánaðar. Á meðal þeirra breytingar sem May leggur til er að ef neðri málstofa þingsins samþykkir samningin kjósi þingið í framhald af því að halda aðra þjóðaratkvæðagreiðslu. Nú Bogi, hvað felst eiginlega í þessum tillögum sem Theresa May lagði fram í dag? Svona með nokkurri kaldhæmi þá má segja að Theresa May sé með gamla samningin í nýjum búningi og það má svo sem telja að já, það verður að benda á það. Hún gerir þó ákveðna breytingun og gengið smávegis til liðs við verkamannaflokkinn með það að verkamannaflokkurinn hafði áhyggjur af stöðu launþega á vinnumarkaði og hún gengur til mótið á þar og svo lofar hún því líka að ef þetta verður samþykkt að þá muni þingi greiða atkvæðan það hvort að Bretar eigi að efna nýju til þjóðaratkvæðagreiðslu veru sína í ESB. En sko, það var þingið þegar búið að hafna því og það gerðist þegar að var lagt fyrir þingið og athugaði hvort það gerði orðið sammálum eitthvað í Brexit-málum og eina sem að þingið var sammálum var það að það væri ekki sammálum neitt og felldi alla tillögur. En hversu líklegt þá að þingið samþykkið þessa tillögu sem Theresa May kynnti í dag? Það eru afar litla líkur á því. Jeremy Corbyn leiðtogi verkamannaflokksins er þegar búin að hafna þeim og Nicola Sturgeon leiðtogi eða fyrsti ráðherra Skotlands, hún var eiginlega búin að tísta áður en að May hefði lokið máli sínu og hafnaði þessum tillögum. Sambandsinn á Norður-Írlandi, þeir hafa ekki tekið opinberlega afstöðu ennþá en það mátti skilja á Nigel Dodds leiðtoga þeirra í neðri málstöðunni í breska þinginu að þeir myndu greiða atkvæði gegn þessu.
Svo eru sumir íhaldsmenn sem að greiddu atkvæði síðast með tillögu May. Þeir hafa sagt núna að þeir ætla að greiða atkvæði gegn því, segja að hún hefur gengið of langt til móts við verkamannaflokkinn og svo eru sumir íhaldsmenn sem að einfaldlega líka hugsa með sér fellum þetta að þá kannski fer hún frá fyrr. Ég hins að ég nú mjög margir erfitt með að átta sig á þessari stöðu sem komin, en hvað líklegast að gerist ef að þingi fellir þessar tillögur? Það veit enginn, sko sem við segja, breytar því þá tvo kosti að hætta við Brexit eða fara úr Evrópusambandinu án samnings og May varaði einmitt við því í dag. So if MPs vote against the second reading of this bill, they are voting to stop Brexit. If they do so, the consequences could hardly be greater. Reject this deal and leaving the EU with a negotiated deal anytime soon will be dead in the water. Og þá það stjórnmál á Íslandi. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins segir það ekki ganga að einn þingflokkur hertaki þingstörfin eins og Miðflokkurinn gerir vegna þriðja orkupakkans. Haldið uppi innantómi hjákátlegu sjálfshóli sem sé engum til sóma. Hún vilji fá næsta mál á dagskrá. Síðari umræða stendur enn á Alþingi, mun standa áfram í kvöld og jafnvel inn í nóttina. Síðari umræða þriðja orkupakkan hófst á Alþingi á þriðjudaginn í síðustu viku. Þingfundur stóð til klukkan 18 mínútur í 6 í morgun og hófst aftur klukkan 1:30. Á öllum fundum þingsins í tæpa viku hefur þessi síðari umræða verið aðalmálið og í gærkvöld og í nótt voru það aðallega þingmenn við flokksins sem tóku til máls og fóru í andsvör. Forseti Alþingi sagði 3:30 leitið í nótt að það væri sjálfsagt að lengja þingfund og bregðast þannig við mikilli þörf miðflokksmanna til að ræða orkupakkan. 6 af 8 flokkum á Alþingi styðja þriðja orkupakkan sem þýðir að málið stutt af miklum meirihluta þingsins. Við upphaf þingfundar í dag kom í ljós að mörgum finnst nóg komið af ræðuhöldum miðflokksins. Þegar við sitjum uppi með það að einn þingflokkur hertekur nánast í þingsalinn hér og störf hins löglega kjörna þingmann. Það að nokkrir þingmenn geti hér haldið uppi umræðum, farið í andsvör eða leiðum við frekar að segja meðsvör með sjálfu sig, þar sem þeir halda uppi innan tómu síendurteknu hjákátlegu sjálfshóli, er engum til sóma. Og Bryndi segir ekkert nýtt hafa komið fram í umræðinni, jafnvel þó þingmenn hafi haldið alltaf 7 ræður. Hún hafi verið með forseta Alþingis á ferð í Svíþjóð í síðustu viku, þar sem slíkt málþóf yrði ekki liðið og því sé nánast einstæmi að ræða á þjóðþingi. Þorsteinn Sæmundsson var líka í þeirri ferð. Á Svíþjóð og Ísland eitt eigin munur. Þar eru ekki stjórnvöld sem reyna að pína í gegn mál í ósætti og það yfirleitt samkomulag þau mál sem fara á dagskrá og þess vegna það svokallað málþóf óþarft. Hertri löggjöfum þungunarrofi í Bandaríkjunum var mótmælt í dag og síðustu daga. Á þriðja tug ríki hafa annaðhvort samþykkt eða tilkynnt breytingar á lögum sem takmarka rétt til þungunarrofs. Á þessu ári hafa 8 ríki í Bandaríkjunum samþykkt lög sem takmarka rétt kvenna til þungunarrofs. Og fleiri eru sögð hafa tilkynnt slíkt hið sama á fyrstu 4 mánuðum þessa árs. En þótt hvert ríki geti sett lög hvernig þungunarrofi skuli háttað, rétturinn til þungunarrofs en stjórnarskrár varinn. What we're saying is the sponsors make no bones about it. They think that the change in the makeup on the Supreme Court gives them a shot at overturning Roe v. Wade. Roe gegn Wade er dómur í máli frá árinu 1973 þar sem komist var að þeirri niðurstöðu að lög sem bönnuðu þungunarrof stæðust ekki stjórnarskrá. Í síðustu viku var samþykkt nánast algjört bann við þungunarrofi í Alabama. Samkvæmt nýju lögunum þar verður þungunarrof bannað á öllum stigum meðgöngu nema líf móður sé í hættu. Þá eiga læknar sem rjúfa þungun yfir höfði sér lífstíðarfangelsi samkvæmt lögunum. Mannúðarsamtökin ACLU sem Marshall fer fyrir ætla að berjast gegn því að þau nái fram að ganga. It will be struck down in the federal district court. That will be upheld on appeal to the 11th circuit. And then if it gets to the Supreme Court, we will be prepared to litigate there. En með því að láta reyna á lögin fyrir hæstarétti mögulegt að áðurnefndum Roe gegn Wade dómi verði snúið við. Það tali líklegra nú en áður þar sem dómstóllinn sé íhaldsamari. Eftir að Donald Trump, Bandaríkjaforseti, skipaði 2 nýja dómara. Nefnd þungunarrof hefur tvisar á síðustu 10 árum hafnað umsókn kvenna þungunarrof eftir 16. viku meðgöngu. Félagsráðgjafi á kvennadeild Landspítala segir að þessar konur séu undantekningarlaust í mikilli neyð.
Samkvæmt nýsamþykktu lagafrumvarpi þungunarrof verður heimilt að rjúfa þungun konu að hennar beiðni til loka 22. viku meðgöngu. Samkvæmt fyrri löggjöf var heimilt að rjúfa þungun vegna félagslegra ástæðna til loka 16. viku. Eftir það var einungis veitt undanþága ef fyrir hendi voru ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður. Slíkar undanþágur voru aðeins veittar að fenginni skriflegri heimild nefndar landlæknis. Samkvæmt upplýsingum frá nefndinni bárust 140 beiðnir á síðastliðnum 10 árum. Af þeim var þremur synjað þar sem ekki var læknisfræðilegar ástæður að ræða, heldur félagslegar. Nefndin veitti aldrei undanþágu til þungunarrofs eftir 16. viku vegna félagslegra ástæðna. Þetta er yfirleitt konur sem eru í mikillri neyð, gífurlegri neyð. Það tekur engin kona þessa ákvörðun nema því hún í gífurlegri neyð og sér enga aðra leið. Þessa konur sem aðallega er að ræða og þetta er örfáar, þetta er algjör undantekningar. Ég búin að vinna við þetta í 20 ár. Við erum að tala engar ári til eina tværa ári. Þetta eru konur sem eru í mikillri neyslu. Þetta eru heimilislausa konur. Þær viti ekki einu sinni af því að hvað gerðist því að þær voru mögulega meðvitundalausar. Þetta eru konur í miklum ofbeldissamböndum og þær koma til okkar bláar og marðar og þetta eru litlu stelpurnar, þetta eru litlu börnin okkar, þetta eru stúlkur sem eru 13-14 ára. Stöðningsfólk Palestínu var á meðal þeirra sem tók á móti hatara og öðrum í íslenska Eurovision-hópnum á Keflavíkurflugvelli seint í gærkvöld. Þakklætið efst í huga og hérna, þakklætið fyrir allan stuðninginn og baráttu kveðjurnar og gleðina yfir þessu. Já, þakklætið fyrir að hafa geta komið þessu eins langt og við gátum og koma þessu málefni á dagskrá eins og okkur fannst best vera, sko. Thank you so much. En það spurði ég hvort ég fá ekki eina fett, það var ekki tekið af ykkur að við horfa þig. Þú þarf að tókst myndir af því, það var búið að deila í allri heimspressunni, sko. Það tekur nú ekki bara einar, af því að búið að pakka af því að þú tókst mynd af þessu, þetta var tekið af ykkur, sko. Hvað fór í gegnum hugaðir þegar að þau sýndu þessi flögg sem þú sýndu? Ég hrökkuði þetta svolítið í kút, mér brá, af því ég var nú nokkuð vel inn í því sem var að gerast og í góðu sambandi við okkar fólk á staðnum og vissi ekki af þessu þetta. Hey, heyrðu! Það búið á þetta því sáuð öll hvað gerðist þarna. Í skoðunni hvort Ísland verði beitt viðurlögum. Já, ég nú svona tiltölulega rólegur gagnvart í ennþá. Við skulum nú bara bíða og sjá hvað verður. Það hefur nú eitt og annað gerst í þessari keppni á þeim áratugum sem hún hefur haldin. Ýmsum fánum verið veifað. Þið voruð gagnrýndir fyrir að gera það sem þið gerðuð af þeim sem að voru á móti því að þið myndi gera það. Þið voruð líka gagnrýndir til dæmis af samtökunum BDS sem að berjast fyrir því að setja viðskiptaþvinganir á Ísrael. Þannig að þið voruð gagnrýndir úr báðum áttum. Hvað segir þið fyrir því? Það er bara mjög skiljanlegt og auðvitað er það rétt að öðruvísi aðgerðir hefðu skilað öðruvísi niðurstöðu. Við fylgdum okkar hjarta og teljum okkur hafa gert það sem okkur bar með okkar hætti. Einar, og þeir verða gestið þínir í kvöld. Já, ég ætla einmitt að spyrja þá þetta augnablik þar sem þeir ákváðu að draga fánana upp og hvernig þeir smygluðu þeim inn í Eurovision höllina. Það er ákveðin saga á bakveg það sem er alltaf skemmtileg. Og af hverju þeir ákveðu ekki að gera þetta á sviðinu og svona eitthvað í kringu það og svo bara það hvort að þeim hafi tekist að knésetja kapitalismann eða hvort að kapitalismin hafi gleift þá. Það voru hamborgarabrauð og sjónvörp og alls konar varningur seldur hérna á meðan Eurovision stóð. Lákvæðlega. Svona ýmislegt í kringum þetta ferli allt saman. Það verður spennandi að heyra það. Takk fyrir það Einar. Við snúum okkur hins vegar að allt öðru. Við nýtt gagnaver Ethics á Blönduhúsi var formlega tekið í notkun í dag. Bæjarstjórinn þar segir afar mikils virði að fá slíka nýsköpun inn í samfélagið. Áhrifanna sé þegar farið að gæta. Tæft ár er liðið frá því tekin var fyrsta skóflustunga að gagna verun á Blönduhúsi. Þremur mánuðum síðar hóf starfsemi í fyrsta húsinu og nú fyllir tölvubúnaðu gagnaversins 4000 fermetra. Og hvað er gert í þessum tölvum?
Megna þess í dag eru hérna fjárhagsmál, það hefur að keyra millifæslur og kalla settlement og clearing fyrir erlendar fjármálastofnunir. Í dag starfa 15 manns hjá Ethix á Íslandi sem áður hétt Borealis. Þar af eru 10 starfsmenn á Blönduósi sem fyrst og fremst sinna þar tölvurekstri og almennu viðhaldi. Fyrir utan störfin á uppbyggingartímanum sem hefur verið tæplega 100 svona í yfir 6 mánuði, þá má þú reikna með að það séu á bilinu 10-15 störf sem verða hér föst í húsi og svo annað eins í afleiddum störfum í samfélaginu. Raforku þörf gagnaversins er 34 megavött og möguleiki á að tvöfalda þá orkun án breytinga. Þá er í skipulagi gert ráð fyrir alltaf fimmföldu byggingamagni til viðbótar á þessu svæði. Og Björn segir frekari uppbyggingu fyrirhugað á Blönduósi. Við stefnum á að vera með fjölbreyttari gagna geymslu til dæmis með þessu. Nú erum við í rauninni eingöngu með reikninga, þunga reikninga. Þannig að flóran á eftir aukast hjá okkur. Og bæjarstjórinn fagnar þessari nýsköpun á svæði sem hingað til hafi átt undir högg að sækja. Þannig að þetta hefur haft mjög góð áhrif á fasteignaverð, íbúður að farnar að byggjast og fólk að flytja í bæinn, þannig að þetta er margt jákvætt við þetta. Rúmlega 14% hafa orðið vitni að einelti eða áreitni á vinnustað á síðasta ári en ekki láta allir vita af því. Efla þarf fræðslu til að fá áreitnismál upp á yfirborðið, segir ráðgjafi í mannauðsmálum. Í dag var kynnt ný könnun sem ráðgjafafyrirtækið Hagvangur lét Center framkvæma líðan og samskipti á íslenskum vinnumarkaði. Leitast var við að ná fram áhrifum MeToo-hreyfingarinnar á vinnustaðmenningu, hvernig tekið væri á málum og hvernig fræðslu starfsfólk fengi til að takast á við þau. Það komur óvart hvað fáir hefur fengið fræðslu og líka það að þeir sem hefur fengið fræðslu, þeir vildi meiri fræðslu og síðan þeir sem hefur ekki fengið fræðslu, þeir vildu síður fræðslu. Þannig að þetta var svona öfugsnúið. Niðurstöður sýndu að einungis 35% hefðu fengið fræðslu á vinnustað. 14% hefðu orðið vitni að óæskilegri hegðun á vinnustað, líkt og einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni og ofbeldi. Af þeim sem hefðu orðið vitni að slíku hefðu einungis rúmlega 60% látið vita. 9% hefðu orðið fyrir óæskilegri hegðun á vinnustað á síðustu 12 mánuðum, en einungis 70% látið vita af henni. Í ljós kom einnig að tæplega helmingur bara lítið eða ekkert traust til þeirra sem taka við upplýsingum slíka framkomu. Það getur haft áhrif á traust innan hús og síðan getur líka bara vel verið að Ísland er dálítið lítið að þekkja þetta alla. Það getur verið aðeins sem er að tala við, það er kannski frændi einhvers og það er dálítið öðruvísi aðstæða hérna á Íslandi oft, við erum það fá. Sérfræðingar hjá Hagvangi kölluðu eftir rannsókn Center því þá hafði grunað að þrátt fyrir mikla MeToo umræðu kæmast málin ekki upp á yfirborðið. Siðferðisgáttin var því kynnt til sögunar með það markmiði að starfsfólk geti leitað á hlutlausan vettvang. Við viljum sjá það að fyrirtæki sé að sýna út af við að þau í alvörunni hræðist ekki að fá þessi mál upp á yfirborð til sín og taka á þeim strax. Í rauninni þannig er þú að sýna sem fyrirtæki að þú viljir ekki óæskilega háttsemi á þínu vinnustað. Allt er of mikið. Það vill enginn hafa þetta í rauninni, þessi mál. Þú veist, við viljum útrýma þessu og það sé kannski ekki gerlegt en þetta er of mikið. Flugsveit svokallara Þrista er nú á Reykjavíkurflugvelli þar sem flugvélarnar millilentu á leið sinni til Normandí í Frakklandi. Þristarnir eru til sýnis fyrir almenning á flugvellinum og þar er Alma Ómarsdóttir fréttamaður. Já, og núna eru 5 þristar hérna á Reykjavíkurflugvelli og fleiri væntanlegir. Og fjöldi fólks hefur lagt leið sína hingað núna í kvöld til að skoða þessar sérstöku og fallegu vélar sem eru ja, svolítið ólíkar þeim vélum sem við höfum að venjast í dag. En hér er Tómas Dagur Helgason og þú ert formaður Þristavinafélagsins. Jú, það passar. Og hvað, út af hvað gengur það félag? Hvers vegna Þristavinafélagi? Það gengur út af það að það er til einn þristur hérna á Íslandi flugæfur og það gengur út af það að varðveita þann þrist og halda honum flugæfum. Það er eiginlega eini tilgangur félagsins. En hvað er svona sérstakt við þessar vélar? Það er mjög margt. Þessar vélar komu fótunum undir mörg af flugfélögum í heiminum og þegar þær komu inn á markaðinn og koma fyrst 1935 fram og það er bara saga þeirra og hvernig að þeirra voru framleittar, það voru það staðstu vélar sem voru á markaðnum. Þannig að þær voru svona, ég má sletta á ensku breakthrough þegar þær kom í gegn, þannig að það er svona það sem er mekkilegast við þar. En þetta er mjög sérstakt tilefni sem við erum hérna núna og það er einmitt
þessi D-dagur sem markaði raun og veru upphaf endaloka seinni heimstyrjaldarinnar mætti segja og þessar flugvélar ætla að fara allar þangað til Normandí þar sem að innrásin á D-deginum var, ekki satt? Jú, það alveg satt og það svo gaman því að nokkra þessar vélum sem eru hér í dag tóku þátt í þessum D-day fyrir 75 árum síðan. Ein vél sem hérna er svo sem að leiddi skvadrónið sem að var á D-day. Og þessi vél sem stendum við núna, hún var ein af þessum vélum sem að tók þátt þennan dag? Það passar, hún var þar og flaug þar fyrir 75 árum síðan og ætlar að endurtaka það aftur núna. Eric, you didn't participate that day, but this is your plane. This is my plane, yes. Placid Lassie, my airplane, flew on the first wave across the beaches in Normandy in 1944, and then participated in pretty much all of the major campaigns across Northern Europe until the end of the war. So, yes, a war history, a war veteran. Líkt og Erik segir að þá náttúrulega var þessi vél ein af þeim sem tók þátt þennan dag og það er svona búið að gera hana upp í þeim stíl sem hún var kannski á þeim tíma. Það eru ekki allar þannig, Thomas? Nei, það er alveg rétt. Það eru mjög margir sem eru búin að innrétta vélarnar, setja í hana sæti og hafa svona meiri þægindi í kringu flugið heldur en eins og þessari vél og einangruð og annars slíkt. En mjög margar eru varðveittar einmitt svona og svo vél sem var eins og þaðan sem leiðir þennan leiðangur eða gerði það á fyrir 75 árum. Hún var byggð alveg eins og hún var á þeim degi. Það er búið að eyða mjög miklum peningum í að setja hana alveg í upprunalegt útlit. Einmitt. Og við látum þessu lokið hér frá Reykjavíkurflugvelli og bara hvetjum fólk til að koma og kíkja á þessar sérstöku vélar. Já, sérstaklega í því blíðskapar veðri sem er nú og við ætlum einmitt að fara að huga að veðrinu. Það verður norðaustan strekkingu norðvestan til á landinu en annars hægari breytileg átt. Að mestu skýja dálítið súld við austurströndina en stöku síðdegisskúrir á suður og vesturlandi. Hiti verður á bilinu 4-14 stig, það verður svalast á norðausturlandi hlýjast vestan til. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurfréttir hér rétt á eftir. En Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér íþróttafréttir hér að loknum fréttum og við skulum líta á það helsta sem þar verður í kvöld. Valsmenn vilja ekki mála skrattan á vegginn þrátt fyrir dapra byrjun á Íslandsmótinu í fótbolta. Nei, þetta er að krísa, allar ekki með frammistöðuna. Curry fór fyrir Golden State Warriors þegar liðið kom sér í úrslitunum NBA-meistaratitilinn 5. árið í röð. Og hlaupakonan kastar sem menni að deyr ekki ráðalaus þrátt fyrir reglubreytingar alþjóða frjálsíþróttasambandsins sem menni ætla nú að reyna fyrir sér í annarri vegalengd en áður. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Formaður Eflingar segir að framganga hótelrekenda og samtaka atvinnulífsins mögulega tilefni til riftunar lífskjarasamningsins. Framkvæmdastjóri SA hafnar því. Theresa May kynnti breytingar á samningi sínum um útgöngu Breta úr Evrópusambandinu í dag. May opnaði fyrir möguleika á annarri þjóðaratkvæðagreiðslu Brexit. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins segist að ekki ganga að Miðflokkurinn geti hertekið þingstörun með innan tómu sjálfshóli og farið í andsvör hver við annan. Síðari umræðum þriðja orkupakkan stendur enn á Alþingi. Liðsmenn Hatara segist að hafa fullt hjartanu þegar þeir lyftu borðum með fánalitum Palestínu í Eurovision helgina. Gagnrýni nú báðum áttum sé skiljanleg. Já, þá þessum fréttatíma lokið. Það eru næstu fréttir hjá okkur í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við ætlum að segja þetta gott í bili. Verið sæl.